Khristu sungah kong it thuzui ute naute, zani in ah Jesu siangtho lungtang pawi i bawl hi. Jesu lungtang pen itna lungtang ahih manin itna pawi zong kici thei hi. Jesu in eite hong itna pen mei bangin kuang hi, ci hi. Hong it mahmah cihna ahi hi. Tua zahtakin Jesu in eite hong it mah bangin eite in zong amah i it kik ding ut hi. Leitungah Jesu it penpen kua hiam ci-in kidong lehang, eite khat ciat in zong i itte hangin Tonu Kana a it, Tonu Kana itna sang pen tawh Jesu a it kuamah om lo ding hi. Tonu in ah a tapa bangzah takin it hiam? A tapa singlamteh tungah a kikhai laitakin singlamteh phungah dingin lungtang teipak tawh sut bangin nasa-in kap ngekngek hi. Leitung a dingin a tapa taktak ahih manin nakpi takin a lungtang sukha hi. Ute naute, tua lungtang i pawi tuni in ah a bawl i hi hi. Tonu lungtang siangtho pawi. Tua hi a, Jesu siangtho lungtang pawi pen Pasian in ah eite hong itna pawi hi-in, Tonu siangtho lungtang pawi ahih leh mihing lakah mihing ahi Tonu in Pasian a itna pawi ahi hi. Tonu in ama sunga piang ahih manin a it mah ding hi ci kha thei ding hi hang. Na sung pana piang na tanu ahih kei leh na tapa, Tonu in a tapa a it zahin it zo ngei lo ding hi teh. Tonu in a tapa Jesu pen a nuntakna khempeuh kham ngam zah dongin a it ahi hi. A lungtang kitam zan zah dongin a it ahi hi. Migilote in a thah khit teh singlamteh tung pan a luang kilakhia in Tonu ang sungah kitawisak hi. A neu lai-in nawi pia-in a ang sungah a ihmutsak a tapa, tu-in nuntakna nei nawn lo, a ci tungteng liamma tawh kidimin a ang sungah kitawisak hi. Kum 33 a pha pan a tapa, tu-in leitungah om nawn lo, leitung a dingin ah pal mahmah hi, ci-in ah ngaihsun ni hi. Ahi zongin Tonu kihehniam siam hi. Lai Siangtho in bangci gen hiam cih leh, hih thupiangte Tonu in a lungsim sungah ciamteh hi, ci hi. A tapa kum 12 a cin ciangin lungdam takin biakinnpi ah ap dingin a va pai ciang, Simeon in ah hih naupang pen leitung mi khempeuh le leitung mi khempeuhte lungdam nading ahi hi. Ahi zongin ama hangin na lungtang teipak tawh sut bang ding hi, na na ci hi. Leitung mite lungdam nadingin Tonu lungtang teipak tawh sut bangin na hi. Leitung mite gupkhiatna ngah nadingin Tonu lungtang kitam zan dikdek hi. Tonu in a tapa Jesu a it mah bangin, ute naute, eite zong a tapa mah bangin ah hong it hi. Eite hong khualna in hih zahtakin gimna thuak, gimna a thuak ahihna thu nakpi takin ah phawk siam ni. Tonu lungtang bang a siangtho lungtang i neih theih dingin hanciam ni. Tonu lungtang bang itna tawh a kidim lungtang i neih zawh nadingin hanciam ni. Tonu lungtang bang deihsakna tawh a kidim lungtang i neih kimciat nadingin ah hanciam ni. Tonu hoihna belin Pa Pasian kiangah hih thute ngenkhawm ciat ni.